Cela fait maintenant plus d'1 millier de lunes que la paix et l'harmonie des 4 mondes règnent sur la terre des anciens. Et pourtant, quelque chose d'aussi puissant que l'eau et le feu s'est réveillé. La terre tremble et les vents soufflent. L'âge d'or des hommes est sur le point de s'éteindre, tandis que l'âge d'or des titans est arrivé. Écoutez, enfants de Solendar et de Varkum, la brume du destin se lève et les esprits murmurent aux oreilles des vivants. Une ombre noire s'étend sur nos forêts sous une rivière sacrée. Mais tout n'est pas perdu, car les dieux ont choisi. 2 fils, nés du même sang, 2 frères forgés par le feu et la guerre, se lèveront lorsque l'heure sera venue. Leur détermination sera leur bouclier et leur courage leur lame affûtée. Vous, Ambior et Evior, fils du clan des braves, le vent porte vos noms jusqu'aux cieux. À l'aube, vous quitterez ce sanctuaire, vous chevaucherez vers l'est, là où la grande rivière serpente comme le dragon endormi. Dans l'ombre des arbres immenses, là où la lumière peine à percer, vous trouverez l'ennemi. Fort de votre foi et de votre fraternité, vous ferez face à la tempête, car c'est dans la forêt que se décidera du sort des vôtres. N'oubliez pas, le destin est une voie incertaine. Mais seuls ceux qui osent marcher sur le fil de l'épée peuvent espérer renverser l'inévitable. Dieu observe, silencieux. Chaque coup porté forge non seulement le corps, mais l'âme. Dans la forêt des grands chênes, là où les racines plongent plus profond que le fer, se joue un destin que nul ne peut fuir. Ambior et Evior, vos cœurs battent au rythme des tambours de guerre.
à terre, mon frère. J'espère pour toi que nos ennemis seront moins féroces que moi. Ta vanité te perdra. Une leçon que tu refuses d'apprendre. Et toi toujours aussi prompt à attaquer quand on s'y attend pas. C'est peut-être pour ça que t'es encore en vie. Mais la survie n'est pas un jeu, mon frère. Et si c'en était un, je t'aurais déjà battu 100 fois. Ne confonds pas mon indulgence avec de la faiblesse, mon frère. Allez, viens. La nuit enveloppe les braves dans son manteau d'ombre. Rires et chants résonnent sous les toits de la taverne, mais déjà, l'acier du destin s'aiguise dans l'obscurité. Demain, l'ivresse cédera la place au sang. Prenez garde, Evior. Un danger vous guette. Et le feu des festivités sera remplacé par celui de la guerre. Si vous échouez, certains ne reverront jamais l'aube. Ah bah t'es là, mon frère. Alors, t'as passé une bonne nuit? Très bonne, et toi? Ça va. Tu crois que c'est vrai ce qu'on raconte? De quoi? Bah ce qu'il disait. Que l'âge d'or est de retour, que la grande guerre va éclater dans les 4 mondes et que le chaos régnera à nouveau sur la terre des anciens. Mon frère, tu prêtes trop attention au discours des ivrognes de la taverne, j'ai l'impression, non? T'as pensé à arrêter de boire? Mais tu te moques de moi? Il me semble que tu as plus l'habitude que moi de fréquenter la taverne et ses filles de joie, non? C'est vrai, ouais. Mais imagine que la prophétie de l'oracle soit vraie et qu'elle se réalise. On va revivre ce que nos parents ont vécu. Ce qu'ils ont vécu, c'était il y a longtemps. Puis cette histoire de Titan, là, c'est une légende, non? On n'a pas entendu parler depuis des lunes. Pour moi, c'est plus des comptines pour enfants ou des vieilles prophéties d'oracles ratés. Et au pire, on a été préparés à les combattre, non? C'est vrai. Ah, voilà. T'as sûrement raison. Allez, viens, on a du chemin. Les tambours résonnent. La terre tremble sous les pas du colosse. Il n'y a plus d'échappatoire. L'instant du choix est venu. Fuir ou se battre, mourir ou survivre. Braves, vos noms seront-ils gravés dans la pierre du temps ou soufflés comme de la cendre au vent? Et viens, viens!
fils du clan des Braves! 2 jeunes morts! C'est donc ça un colosse des montagnes. Des légendes, tu disais. Sérieusement? Bah quoi? C'est toi qui l'as dit, non? La survie n'est pas un jeu. J'ai faim. Tu te rappelles quand Père nous apprenait à nous battre? Même enfant, tu utilisais toute ta rage, tu refusais de perdre. C'est vrai ça. Mais ça n'a pas changé mon frère. La première fois qu'il nous a emmenés à la guerre, j'étais terrifié. Et je suis sûr que toi aussi. Je pensais qu'on n'allait jamais revenir. Ouais. Bah terrifié ou pas, on est encore là, non? Et on est des hommes, prêts à tuer, à se battre jusqu'à la mort. N'oublie pas ça, mon frère. J'oublie rien. J'ai pas oublié non plus son regard ce jour-là. Il était fier de nous, tu sais. Il était fier mais inquiet. Comme s'il avait toujours su ce qu'on allait devenir. Comme s'il savait ce qui allait se passer. Ouais. Bah c'est peut-être notre destin que de porter ce fardeau, non? Alors c'est vrai. Des fois ça m'arrive d'imaginer la vie qu'on aurait pu avoir si on n'avait pas fait la guerre. Si on n'avait pas vécu tout ça. Peut-être que Mère sera encore en vie d'ailleurs. Mais bon, j'ai plus envie d'en parler, c'était il y a longtemps. On ne se bat pas pour nous, mon frère. Chaque coup d'épée qu'on nous a appris à donner est comme une prière pour nos villages et nos familles. Nous nous battons pour que nos enfants n'aient jamais à prendre les armes et que nos femmes puissent rester libres. Si nous échouons, il ne restera plus rien, mon frère. Ni avenir, ni village. Seulement des cendres. De sages paroles, mon frère. Mais écoute-moi bien. Quoi qu'il se cache derrière ces arbres-là, quel que soit l'ennemi aussi puissant soit-il, que ce soit des colosses, des dragons, des titans ou même les armées des 4 mondes, nous les besognerons vigoureusement. Mais calme-toi. Mangeons, buvons. Demain, nous ferons la guerre. Santé. Et ainsi s'achève une ère. Le sang des braves nourrit la terre qui les a vus naître. Certains reposent dans la poussière, d'autres porteront à jamais les cicatrices de cette journée funeste. L'ennemi est proche. Mais qu'est-ce qu'un guerrier, sinon un écho dans l'éternité ?